Masih semangat. Saya minta yang tertib, yang sopan, dan yang paling semangat tak kasih hadiah 50.000. Saya cari 10 orang. Cuman yang tertib, ya. Gak boleh gontok-gontokan sama kawan. Ini maulid sholawat, bukan dangdutan. Ya. Minta yang tertib, yang rapi, yang paling semangat, tak sawer. Saya melihat dari sini, monggo.
tak sungguh teman anyar tak menekno timbeku lulut penekno tanggung basuh kedot dekat kira jangan lupa like, comment, and subscribe.